еркектер қыздардың затын, қыздар еркектердің затын. Кетіп бастады. Еркек көрмегенсің бе вообще? Купальник десең прикол. Купальник? Дұрыс па купальник? Бір. Мұрсын купальник. Заманындай тұрып кіре ғой, мұрсын ғой иә. Иә, сол. Кіремін женский кіремін. Женский кіремін, титангүл емес. Бритва айтылып қой. Қашан айт? Былтыр кешке. Бір. Бір жарым. Мұрсын гамашы. Еще не видно, тебе из ворота. Левчик. Мерседес. Мынау, мынаның тақтай жиі көріп тұрсыңдар. Құтман ағай.